Frábært. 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 Leika. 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 Lögreglumaður. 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 Hreint. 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 Klæðast. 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 Falleg. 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 Hugsa. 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 Nautakjöt. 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 Trepa. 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 Vilt. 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 Frábært. Frábært. Leika. Leika. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Hreint. Hreint. Klæðast. Klæðast. Falleg. Falleg. Hugsa. Hugsa. Nautakjöt. Nautakjöt. Drepa. Drepa. Vilt. Vilt. Mjög. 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 Öga. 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 Klíantur. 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 Vie. Vie. Vie.
Vi. Öxl. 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 Íkring. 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 Geitur. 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 Umferð. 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 Fyrirgefðu. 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 Læra. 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 Mjög. Mjög. Auga. Auga. Klíantur. Klíantur. Vé. Vé. Öxl. Öxl. Íkring. Íkring. Geitur. Geitur. Umferð. Umferð. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Læra. Læra. Langt. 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 Njóta. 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 Afsökun. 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 Foreldrar. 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 Lána. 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 Nemandi. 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 Open. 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 Loki. Loki.
Loki. Loki. Segðu. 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 Gott. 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 Langt. Langt. Njóta. Njóta. Afsökun. Afsökun. Foreldrar. Foreldrar. Lána. Lána. Nemandi. Nemandi. Open. Open. Loki. Loki. Segðu. Segðu. Gott. Gott. Fjarverandi. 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 Reiðhjól. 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 Vinnur. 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 Flytja. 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 Nu. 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 Kvilt. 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 Taska. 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 Grár. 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 Fara. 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 Ein. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Reiðhjól. Reiðhjól. Vinnur.
Vinnur. Flytja. Flytja. Nú. Nú. Kvíld. Kvíld. Taska. Taska. Grár. Grár. Fara. Fara. Ein. Ein. Syngja. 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 Stígvél. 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 Sykur. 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 Tígristýr. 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 Látt. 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 Saltur. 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 Litur. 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 Sætur. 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 Fiskur. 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 Lifa. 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 Syngja. Syngja. Stígvél. Stígvél. Sykur. Sykur. Tígristýr. Tígristýr. Látt. Látt. Saltur. Saltur. Litur. Litur. Sætur. Sætur. Fiskur. Fiskur. Lifa. Lifa.
Froskur. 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 Fingur. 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 Takk. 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 Slæmt. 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 Þumalfingur. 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 Fluga. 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 Benda. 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 Minnisbók. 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 Hníf. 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 Ganga. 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 Froskur. Froskur. Fingur. Fingur. Takk. Takk. Slæmt. Slæmt. Þumalfingur. Þumalfingur. Fluga. Fluga. Benda. Benda. Minnisbók. Minnisbók. Hníf. Hníf. Ganga. Ganga. Hvenar. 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 Falla. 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 Bók. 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 Kennari. Kennari. Kennari.
Kennari. Þyrstur. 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 Kanína. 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 Pipar. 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 Byrja. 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 Mús. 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 Kartöflu. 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 Hvenar. Hvenar. Falla. Falla. Bók. Bók. Kennari. Kennari. Þyrstur. Þyrstur. Kanína. Kanína. Pipar. Pipar. Byrja. Byrja. Mús. Mús. Kartöflu. Kartöflu. Auðvelt. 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 Borða. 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 Loka. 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 Yfir. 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 Skilja. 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 Óhreint. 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 Stort. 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 Synda. Synda.
Synda. Synda. Strokleður. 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 Fótbolta. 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 Auðvelt. Auðvelt. Borða. Borða. Loka. Loka. Yfir. Yfir. Skilja. Skilja. Óhreint. Óhreint. Stórt. Stórt. Synda. Synda. Strokleður. Strokleður. Fótbolta. Fótbolta. Veður. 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 Sonur. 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 Selja. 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 Þunnt. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Snákur. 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 Telja. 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 Kjúklingur. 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 Veikur. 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 Hringja. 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 Veður. Veður. Sonur. Sonur. Selja.
Selja. Þunnt. Þunnt. Horfa á. Horfa á. Snákur. Snákur. Telja. Telja. Kjúklingur. Kjúklingur. Veikur. Veikur. Hringja. Hringja. Faðir. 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 Skrifa. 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 Setja. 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 Lexia. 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 Rannsók. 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 Fjólublátt. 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 Au. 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 Neður. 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 Skirtu. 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 Athuga. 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 Faðir. Faðir. Skrifa. Skrifa. Setja. Setja. Lexía. Lexía. Rannsók. Rannsók. Fjólublátt. Fjólublátt. Á. Á. Niður. Niður. Skirtu. Skirtu. Athuga. Athuga.
Binda. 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 Hvar. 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 Reiður. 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 Gott. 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 Hrísgrjón. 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 Hlaupa. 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 Nef. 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 Kaldur. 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 Gamall. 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 Íþróttir. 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 Binda. Binda. Hvar. Hvar. Reiður. Reiður. Gott. Gott. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hlaupa. Hlaupa. Nef. Nef. Kaldur. Kaldur. Gamall. Gamall. Íþróttir. Íþróttir. Grípa. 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 Franka. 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 Nota. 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 Brjósti. Brjósti. Brjósti.
Brjósti. Vinna. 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 Mjólk. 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 Refur. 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 Fljótur. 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 Höfðingja. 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 Dýrst. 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 Grípa. Grípa. Frænka. Frænka. Nota. Nota. Brjósti. Brjósti. Vinna. Vinna. Mjólk. Mjólk. Refur. Refur. Fljótur. Fljótur. Höfðingja. Höfðingja. Dýrst. Dýrst. Hringur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Snerta. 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 Dóttir. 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 Hundur. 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 Í. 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 Setja. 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 Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Ódýr. Ríkur. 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 Kýr. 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 Hringur. Hringur. Á bak við. Á bak við. Snerta. Snerta. Dóttir. Dóttir. Hundur. Hundur. Í. Í. Sitja. Sitja. Ódýr. Ódýr. Ríkur. Ríkur. Kýr. Kýr. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Tilstaðar. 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 Hægur. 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 Heimsækja. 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 Stól. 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 Buxur. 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 Tönn. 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 Baka. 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 Rött. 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 Morgunmat. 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 Skipta um. Skipta um. Tilstaðar. Tilstaðar. Hægur.
Hægur. Heimsækja. Heimsækja. Stól. Stól. Buxur. Buxur. Tönn. Tönn. Baka. Baka. Rölt. Rölt. Morgunmat. Morgunmat. Ást. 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 Skólaframboð. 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 Stemma. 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 Blása. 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 Fótur. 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 Höggva. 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 Hattur. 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 Maga. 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 Stutt. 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 Draumur. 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 Ást. Ást. Skólaframboð. Skólaframboð. Stemma. Stemma. Blása. Blása. Fótur. Fótur. Höggva. Höggva. Hattur. Hattur. Maga. Maga. Stutt. Stutt. Draumur. Draumur.
Þurft. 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 Gefa. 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 Dapur. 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 Rétt. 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 Diskur. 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 Hamingjusöm. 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 Nammi. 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 Hittast. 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 Háls. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Þurft. Þurft. Gefa. Gefa. Dapur. Dapur. Rétt. Rétt. Diskur. Diskur. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Nammi. Nammi. Hittast. Hittast. Háls. Háls. Líta út. Líta út. Klukka. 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 Lof. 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 Bros. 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 Mála. Mála. Mála.
Mála. Pils. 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 Andlit. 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 Reyna. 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 Vaksa. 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 Sulta. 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 Erfitt. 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 Klukka. Klukka. Lof. Lof. Bros. Bros. Mála. Mála. Pils. Pils. Andlit. Andlit. Reyna. Reyna. Vaksa. Vaksa. Sulta. Sulta. Erfitt. Erfitt. Bæði. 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 Blautur. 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 Grænmeti. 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 Snúa. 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 Súr. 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 Stóraðir. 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 Fátækur. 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 Hádegismatur. Hádegismatur.
Hádegismatur. Hádegismatur. Íta. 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 Elda. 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 Bæði. Bæði. Blautur. Blautur. Grænmeti. Grænmeti. Snúa. Snúa. Súr. Súr. Stóraðir. Stóraðir. Fátækur. Fátækur. Hádegismatur. Hádegismatur. Íta. Íta. Elda. Elda. Draga. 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 Ungfrú. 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 Plak. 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 Kast. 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 Bitur. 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 Sína. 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 Föt. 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 Matur. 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 Kaupa. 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 Skór. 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 Draga. Draga. Ungfrú. Ungfrú. Plak.
Plak. Kalt. Kalt. Bitur. Bitur. Sýna. Sýna. Föt. Föt. Matur. Matur. Kaupa. Kaupa. Skór. Skór. Þans. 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 Starf. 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 Brjóta. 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 Tilfinning. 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 Brauð. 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 Svínakjöt. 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 Bjóða. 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 Hata. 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 Fullur. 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 Blár. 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 Þans. Þans. Starf. Starf. Brjóta. Brjóta. Tilfinning. Tilfinning. Brauð. Brauð. Svínakjöt. Svínakjöt. Bjóða. Bjóða. Hata. Hata. Fullur. Fullur. Blár. Blár.
Standa. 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 Kvöldmatur. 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 Sterkur. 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 Samloka. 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 Finna. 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 Gráta. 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 Sjá. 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 Hjálp. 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 Hlátur. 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 Armur. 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 Standa. Standa. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Sterkur. Sterkur. Samloka. Samloka. Finna. Finna. Gráta. Gráta. Sjá. Sjá. Hjálp. Hjálp. Hlátur. Hlátur. Armur. Armur. Ungur. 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 Fá. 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 Sokkar. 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 Koma. Koma. Koma.
Koma. Pennaveski. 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 Jakka. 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 Era. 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 Lítið. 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 Köttur. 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 Björn. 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 Ungur. Ungur. Fá. Fá. Sokkar. Sokkar. Koma. Koma. Pennaveski. Pennaveski. Jakka. Jakka. Era. Era. Lítið. Lítið. Köttur. Köttur. Björn. Björn. Líkami. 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 Skrifborð. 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 Höfrungur. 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 Aftur. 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 Bítu. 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 Svangur. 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 Frændi. Frændi.
Frænti. Frænti. Örugt. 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 Áhyggjur. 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 Líkami. Líkami. Skrifborð. Skrifborð. Höfrungur. Höfrungur. Aftur. Aftur. Bítu. Bítu. Dýr. Dýr. Svangur. Svangur. Frændi. Frændi. Örugt. Örugt. Áhyggjur. Áhyggjur. Teikna. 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 Hætt. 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 Fíl. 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 Aldrei. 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 Þykkt. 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 Von. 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 Bett. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hjúkrunarfræðingur. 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 Einsog. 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 Teikna. Teikna. Hætt. Hætt. Fíl.
Fíl. Aldrei. Aldrei. Þykkt. Þykkt. Von. Von. Veit. Veit. Fara framhjá. Fara framhjá. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Eins og. Eins og. Hrópa. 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 Lím. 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 Skera. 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 Gera. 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 Gafal. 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 Para. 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 Svartur. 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 Hestur. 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 Alltaf. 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 Kenna. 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 Hrópa. Hrópa. Lím. Lím. Skera. Skera. Gera. Gera. Gafal. Gafal. Bara. Bara. Svartur. Svartur. Hestur. Hestur. Alltaf. Alltaf. Kenna. Kenna.
Gult. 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 Hratt. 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 Tvöl. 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 Illa. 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 Halda. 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 Meir. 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 Eldhús. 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 Með. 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 Fein. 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 Alveg. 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 Gult. Gult. Hratt. Hratt. Tvöl. Tvöl. Illa. Illa. Halda. Halda. Meir. Meir. Eldhús. Eldhús. Með. Með. Fein. Fein. Alveg. Alveg. Kanski. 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 Hár. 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 Svaraðu. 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 Hæð. Hæð. Hæð.
Hæð. Hafa. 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 Tala. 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 Grætt. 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 Þvo. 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 Spyrja. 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 Munni. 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 Kanski. Kanski. Hár. Hár. Svaraðu. Svaraðu. Hæð. Hæð. Hafa. Hafa. Tala. Tala. Grætt. Grætt. Þvo. Þvo. Spyrja. Spyrja. Munni. Munni. Fjölskylda. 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 Borga. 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 Olboa. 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 Sova. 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 Póstur. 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 Glóm. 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 Tá. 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 Svín. Svín.
Svin. Svin. Fylka. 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 Taka. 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 Fjölskylda. Fjölskylda. Borga. Borga. Olboa. Olboa. Sova. Sova. Póstur. Póstur. Glóm. Glóm. Tá. Tá. Svín. Svín. Fylgja. Fylgja. Taka. Taka. Drykkur. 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 Þörf. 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 Sett. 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 Hoppa. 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 Hönd. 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 Busta. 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 Teningar. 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 Út. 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 Ömmu. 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 Stöðva. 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 Drykkur. Drykkur. Þörf. Þörf. Sett.
Sett. Hoppa. Hoppa. Hönd. Hönd. Bursta. Bursta. Teningar. Teningar. Út. Út. Ömmu. Ömmu. Stöðva. Stöðva. Lesa. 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 Sjóða. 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 Keyra. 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 Saman. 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 Ljón. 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 Deyja. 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 Vatn. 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 Dyrnar. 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 Steikja. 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 Segja. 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 Lesa. Lesa. Sjóða. Sjóða. Keyra. Keyra. Saman. Saman. Ljón. Ljón. Deyja. Deyja. Vatn. Vatn. Dyrnar. Dyrnar. Steikja. Steikja. Segja. Segja.
Eftir. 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 Skýjað. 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 Finnst. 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 Tannlæknir. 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 Önd. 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 Blæs. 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 Klára. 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 Kennslustofunni. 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 Breyting. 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 Hlusta. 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 Eftir. Eftir. Skýjað. Skýjað. Finnst. Finnst. Tannlæknir. Tannlæknir. Önd. Önd. Blæs. Blæs. Klára. Klára. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Breyting. Breyting. Hlusta. Hlusta. Fylla. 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 Áður. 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 Ljótt. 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 Læknir. Læknir. Læknir.
Læknir. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Senda. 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 Móðir. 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 Velja. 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 Bera. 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 Fylla. Fylla. Áður. Áður. Ljótt. Ljótt. Læknir. Læknir. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Aftur á bak. Aftur á bak. Senda. Senda. Móðir. Móðir. Velja. Velja. Bera. Bera.